control the amplifier, like now I'm offline, now I'm online. If there are problems with SWR or something, it's tripping and filter information what is wrong. See lõpul on täpselt samasugune füüsiline kontroll, see ka, et no, siin on täpselt samasugune välja nagu see programmi display. Okei, no ei selle. Tere, siin on oha 8, mul tões 5 tauna mille Tallinna rahvusraamatukogust. Mulle tuleb 5-9. Väga rõõm kohtuda. Okei, kõige kolmest. Äkki annab raporti ka, et meil on siin umbes 30 inimest Tallinnas rahvusraamatukogus. 60 inimest Tallinnas rahvusraamatukogus talvepäeval ja kasutame praegu siis üle interneti kaugjuhtimist OH8X-i jaamast siis Põhja-Soomest arktilise polaarjoonest, nii et kuidas siit kuud on, et 8 Eko Foxin OH8 mulle tees 5 tauna mille? No suure pärane, et sa tuled 5-8-5-9 mulle S-meetri järgi ja no S-meetri on siin Tallinnas on samasugune pill, FT5000 jaasupill nagu on ka Soomes polaarjoone juures on ka samasugune pill, nii et me sisuliselt on kaks transiiverit oma vahel sünkroniseeritud ja kõik muu käib üle interneti, nii et ja me kasutame siin 5 elementilist 80 meetri täismust. Kas signaal on täiesti puhas loetav või mingisuguseid katkestusi midagi ei ole? OS8 Eko Fox, OH8 mulle tees 5 tauna mille. Kõik toimub, tundub, et mingisugust viivist ka sees ei ole, et siin avalik internet, mida iganes kiirustasin pakkuda rahvusraamatukogus. Nii et aga noh, tore, et tulla ei saanud selles mõttes, et on kellegi ka siis kellegi sidet pidada. Kindlasti on siis pärast ka kuulda täpsemat, mis me siin tegime ehk teistelt nii, et tänud sideest ja 73. Kas on keegi veel OH8 või ees 5 tauna mille? Ja 5-9+. Tere hommikus 5-9+ tuletiivad. Päästa toa plus peale kvalitet suure parane. Nii et saan kõik ka, kui ma ei eksi. On nii, siin on raport lõõmalt 5-9. Ei pea pidak kinni. Aga toa ei saa. Seda arvukas. Mis kõik kvalitet on? Ja tõve hage ja samuti 5-9+20 väga tugevalt tulete kõik, nii et väga tore. Test on ilusti korda läinud eksperimentsed. Ja S8 TLTM sulle vist juba ainski ka 5-9+idega. Kas keegi oli veel siin OH8 või tees 5 arvile? 7 argumenti. Ja tuled 5-9+10+20 ilma probleemideta. Võib-olla vahetame korra antenni ja oota proovi. Nüüd see võib saada kandu kõik saada. Aga see... Kõrvata, aga niivõrd lähed. Võtaks, et see on teile pahtunud. Proovi, proovi. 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 Proovi, proovi.
Ja, no ma teine vahetame ikka Soomes, et nüüd valisime tiipoli, kuidas sellega kuulda? Okei, ja nüüd on meil kaks korda kaks elementi jagi, et kuidas sellega kuulda? Võt, seda ma ei tea. Üks see, et ma ei tea. I'm not sure where it's due. No selge, ja nüüd oleme tagasi suve jagi otsas viielementiline sõjameetri kõrgusel. Võib-olla tänud kõigile ja me läheme oma programmiga edasi. Oha 8 muide ja siis tavali. Ja no nüüd läks jah kajuks tõesti nii. No selge, siis mõtleme selle QSO-li peale ka. Okay, so one objective is to get this utilization that our team members can listen before contesting, they can really follow the process.